Hai, ikut aku yuk. Kita kasih makan burung-burung aku di dalam aviari pakai biji padi nih guys. Oke guys, jadi di dalam aviari mini aku ini kan isinya burung finch atau burung pipit pemakan biji-bijian. Ini langsung aja kita masuk ke dalam ya. Ini langsung aja kita cantelin biji padi yang berhasil kita petik di sawah tadi guys. Setelah itu kita akan update perkembangan burung-burung finch aku yang udah mulai bersarang. Oke guys, ini di sarang pertama kayaknya burungnya udah mengerami deh. Ada 4 butir telur